Ibishikirizwa bifitaniye isano n'imanza zamaze kuba ntabanduka navyo nyene birakigwa n'umugwi CVR. Umugwi CVR uzovyihweza mu ntumbero yo kumenya ukuri, ni naho uzoheza ugashikiriza inzego zirongoye igihugu ivyiyumviro n'ivyokorwa ubona ko bikenewe kugira abakorewe amabi basubizwe agateka nuko Abarundi bonwana. Umugwi CVR warahawe n'uburenganzira bwo gushobora gusaba ko imanza zamaze kuba ntabanduka, nka zimwe zo mu 1965, 1969, 1971 n'izindi, zisubirwamwo kugira hakosorwe amakosa ajanye n'ivy'amategeko canke ajanye n'idonido y'izo manza ku vyerekeye ubwicanyi buri mu vyo umugwi ujejwe. Mwomenya ko ngaha harimwo na za manza z'ivya politike n'amatungo yanyazwe mu bihe vy'amagume n'ubwicanyi butandukanye igihugu cacu caciyemwo. Nk'uko nyene mubizi, kuva ku ntwaro z'abanyamahanga mu Burundi hagiye haraba amabi akomeye yo guhonyanga agateka ka zina muntu. Mu minsi iheze abantu bafise ico babiziko babishikirije mw'ibanga umugwi CVR. Niko vyagenze, niko mwabikurikiye. Ubu naho igihe kirageze c'uko bivugirwa ahabona, Abarundi bakoranye, amaradiyo, isamirizi n'ibindi binyamakuru bikinje. Intumbero y'ico kiringo si yindi: umugwi CVR ugomba ko ukuri kuja habona, abo agateka kabo kahonyanzwe bakuvuge, abavuzwe yuko bakoze ivyaha babisigure. Ariko kandi mwibuke ko ihangiro nyamukuru ko ari ukunwanisha Abarundi. Umugwi CVR si sentare. Ikigira ndagisubiremwo ku Barundi bose: umugwi CVR si sentare. Umugwi CVR ni uwo kurondera ukuri no kunwanisha Abarundi. Twifuza ko igihugu cacu c'Umurundi gikira amabi caciyemwo. Twifuza ko abakoze amabi bemera ibyo bakoze maze bagasaba ikigongwe. Bizogenda buke buke, ariko iyo ntambwe, ariko urwo rugendo rwo gusaba ikigongwe rurakenewe. Twifuza kandi ko atawegekwa ko amabi atakoze. Twifuza ko atawuzosubira kuvuga ngo ubwoko kanaka canke umuryango warakoze amabi. Twifuza ko icaha cagira uwagikoze kandi akagisabira imbabazi. Twifuza ko n'abakorewe amabi bagira umutima w'ikigongwe bagatanga imbabazi basabwe n'ababagiriye nabi. Twifuza ko abakorewe amabi basubizwa agateka batswe, ariko nabo nyene bakaraba imbere, bakaraba iteka ry'Uburundi n'Abarundi, aho kwama mu gahinda batewe n'umubabaro baciyemwo. Aya majambo nshikirije arahambaye kwibutsa ubutumwa bukuru bw'umugwi.